Wangalizi wandzani wahe shenkale sha Facebook sha RWFM, usiku wa leo ridjiparisa hunu muftwara ya ntsi hatru, ili haudja rone madhwamana wahe muftwara mana habesheleya usiku wa leo na raisi wa daula, hatowa hutuba ikao ikande ketotosha ili hutuba inu ikaundja harimwa unu wade wa COVID-19 ikao makatari ngu harimwa ntsi hatru Komoro, nongoro hizo ketotosha. Yapvo nge isababisha raisi wa daula usiku wa djana hutuba le twaifa, na iharenga azma zinji. Minhum ndo ukaya leo ya be misiri, yapvo nge usiku wa leo rono ukaya leo udje rone muftwara ya ntsi hatru ridjuwe eze fikira zinu ngwazengo namna. Yapvo nge handani, ngamwona waifu ni Ali Haji ikao yi dhwamana wahe muftwara. Djari mwone mba, sasa na Ustadh Abdul Hakim, ikao nyi mdjuwa haku, ikao ridja rone waili, rasibabi dasi nao harimwa, apvo nge swala mwandzo, sina nuzise, Ustadh Ali Haji, kana ndju, epvanu handani azma inu ukaya leo, raisi wa daula yarenga azma ya be misiri, epvanu mhadisi pvadzima, hau raisi wa daula hadisi waeshe, yarenga azma. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Ejawabu yahe suala nyitukufu yaho iyo, ngiyo nyangu hako. Nyangu hoka hata raisi apvo yakaurongowa, avumbuwa ze janibu zaho wanadamu wontsi pia ikao hadisiye nao, hautsaha ze shawiri zahahe nao. Mwengoni mwa wandru ya wavumbuwa harumwa hutuba uka hahadisiye nao hautsaha shawiri, hena mndru wo mvo wahahe, havumbuwe maulama. Uka hatsahe shawiri yahao. Sisi maulama, sina mze wahatru. Iyo hamwa mze mufti. Raisi hapara mze mufti. Hende ho biro hahe, ili yende ho biro hahe, yende yahadisiye naye uhusu hadisi yaho uwade unu, izo ya lazimu ye daula wafanye. Mze mufti hakana udhuri, kadjaka ushinda hwenda, hanipvuwa mimi tsende. Hosoni mwa raisi, nane makonseye wahahe, raisi haronesa ifikira, yoka akauripara ili rende rashawiri pvadzima izo rifanyao, he heli wo uwade ya pvasa, oharumwa efazi ya pvili inu, heli uliyo, e ngarifanyao dje. Hena wandru, harumwa wandru wakayapvo, hawambiya ukana wende wakentsi ondani hao watwaliye. Apvo sisi maulama harinika wakati, ridja riparana, matwalabatul ilmi wa Ngazidja, matwalabatul ilmi wa Ndzuwani, matwalabatul ilmi wa Mwali, beshe, wananyasi wa Mwali ho udhuri uliyo, wa ushinda wadje, kwadjashinda wahadja, sha wadjuziwa ha ndziya za mawasiliano, ridja ritsanganyiha hunu Darul Ifta, rasi wa hunu Ngazidja, ro wananyasi wa Ndzuwani, haumathiliwa ni wananyasi wala Ndzuwani wahadja, rishiliana ukaya lazima ridjibu ye raisi wahe daula ye mahutadjio yayatsaha, ye shawiri yahatru. Sisi karitsina shawiri, si matwalabatul ilmi yokaya erambe dje. Eshawiri ngiyo na izo Usilamu wahamba. Usilamu yo nde Kur'ani ya Mnyezi Mungu. Usilamu izo nde ze hadithi za Mtrume. Usilamu izo ndizo wanazioni wasoma wahamba waishiliana. Rirenge izo, tsi zahatru. Rirenge izo Mungu yarinika, rirenge izo Mtrume yarinika, rirenge izo wasoma wahamba, rihundru ye fikira yokaya, karitsupvwa mwaha, eka rikubali ukaya, ho uwade uliyo unu, ye misihiri irudi ibalwa, he maslaha yaho ye maraiya wahe ntsi yahatru, uka izo zifanyiwa ni wakairi raha nasi zifai. Apvo nge yapvo esuala uka, eri zidjuwa, eri towa shawiri, naam, rizidjuwa, nane shawiri yahatru ritowa. Makati yanu ngamdjo kaushiya, Swahib Abdul Hakim, djeni musire suala, mana ngapvo ila fidjwa djuha, emisiri balwa, emisiri balwa, kandza ridjuwe e kiislamu, apvo sa ngamdjo ari kidini, yeyi ne dhoro iliyo, ne azma inu yo tsi ndziro, mana ile fidjwa lidjuha, misiri balwa, misiri balwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Washilizi watukufu, mrishiliya. Esuala, emwana pvanu ya wadjosha fundi watru fundi Ali Haji. Kweli, udja ripara warambiyayo. Ya mfumbili rakaniyo riona pvanu pvanu wewa huitwali. Edjabu natowa mimi. Samba ka pvala fatuwa kafu. Fatuwa kafu. Ya mwezi 25 ya Mars. Yaka wafikiya mtsamwezi ya Shaabani. Yapvo Mars ika 19, 2019. Shaabani ika 1441. Said Rais hari para Beit Salam. Hosoni mwa fundi watru Al-Allama Al-Sheikh Twahir bin Ahmed Maulana, rahmatullah alayhi. Hadja harelesheya esuala linu. Haramiya yo. Uka ngena toro mola ho wade unu. Ematwabibu wakaya pvo wandru wontsi piya. Kutsi maulama waka wendji, hindri, katora wade kwadjarenda, udje ntsi. Juzi raka hona na kayashinda raka wendji, hasibabu de hindri, de dharura ho wade. Bahi fundi Twahiri hadjibu. Rimwafiki. Ka mengoni mwa ze udhuri zadjo mwanadjamaa uwade. Mvua itsingodjo zende, emba nguo, mndru waruhusu atsende djamaa na djumwa. Waizi wahwiyao, uruhusu atsende. Upepvo, nkodo, bwade, lisumbiyao. Pva udhuri ya mndru rudi pvo yetsi. Udhuri ya wandru wontsi piya. Bahi inu udhuri ya wandru wontsi piya. Tamam, apvo mfaume ngena haki yazingare fatwa yanikiwa ila, yerumiye. Hauka ntsu ila, rikana dhwana, leo ngasina hakika. Entsu ila hukumu, amuringo haki arabu wanazioni ina sombira shioni udjuo. Entsu ila الحكم معلق على مظنته. Leo الحكم معلق على مئنته. Entsu ila rikana dhannu ghalib. Leo, ngasina hindri, yakini apvo wende wese wahadja. Apvo leo, ye fatwa ngiyo akwa yo mrahani ya ntsu ilo. Sha ndzo nihimidu Mwenyezi Mungu, ndapvo yaka ntsu ila pvale hindri, karidja pvewa. Apvo muhimu mepvo tsoka ripvewa. Samba wana mokaya, ngaridjo huso hosoni mwa Mungu, dje haladjo huso hosoni mwa Mungu. Eka kati mwa meshawiri lele wao harumwa dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shari mhadaya. Ngaridjo hende na adhibu. Pvahenge hari hadaya djende ya adhibu. Apvo ngaridjo subutiri mwambe ndrabo. Apvo ngarambao zo ratakidiyo. Ka haki yaziziye. Eka nguziyo piya, atazambo kandi. Eka ngulo baadhwi yahazo, ngena haki ndrongo iyo, haka yende dhwamana, uziswe matwabibu, uzisiwa ne maraiya, hanu djo eshi, hata somo hadithi inu ka كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Izo ridjuwa ngo usoni mwa Mungu, insha Allahu Taala, kazuzisi. Kapvadja bwade, lashangaza ulemengu, منهم جزر القمر, hata pvafwarwa sha yentsi yo handani, apva wafu wendji, shindura hana apvo, ze moyens ngizo ntsashi, sontsi ngasi harumwa khaufu iyo. Idhan, pvatsu rimruhusu, kangudjo djo uzibaya. Hauliwe fatuwa ina. Udjo djuwa. Eka nguzibo piya, eka nguzisheshizo, nde na twarika djo renda, adjo baro wondo kendi, khafishiha, yendi djabu la towa iyo. Apvo ngamnusuhu o wanadamu. Ka sina rifanya za ripase kiasi ushinda. Ngwadjo huzisiwa si. Izo warambao. Izo warambao, ngwadjo huzisiwa si. Pvadja mndru, hadja usoni mwa mwalimu, hada mfaume bo Hajjaji bun Yusuf. Hamba mdawe, mkudjo pvoshela Hajjaji, she hada djo pvoshela wadhulumiwa ni Hajjaji. Mnyezi Mngu mdziyani, Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo pvoshela Hajjaji sha ndo mdahisho, she hada djo pvosheleya yadhulumiwa ni Hajjaji. Apvo ndzo rambiyao, warishiliyao, ka si karitsu mhadaani. Indi zo raelewa radiriki le hakika. Atosoma ngudjo djo hamba tse. Idhan, akaramba ukaya, rambiwa zo, rizishiya, rizelewa, riwafike hali iyo. Apvo otsiyo tsamba ukaya, mi nde wahanda nudjo tweyi. Nana maudu, tsina ndo djumwa na mdjo swalendi, amdjo swale udahoni. Nana ya dhuhuri, amdjo swale udahoni. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر ومن شاء فليسب ومن شاء. Edjo kandza dena deye, edjo kandza pvwena pvuwe. Shele mimi ndjofanya. Makati yanu namniruhusu nimuse ni swala mtiti tsoyi, amdjo swala mtiti, nde yahusu wafu unu, wade wa corona unu. Mana zinu ngozi ngazidjiriwo, ngapvo djiri fudjo djindji omidjini, wanu ngoruhusiwa mpaka warenge wafu, e kiislamu iruhusu dje eka mndru hafu hamwe wade hama nda unu, e uislamu wa namnadje? Tayib. Eka mndru hafu wade usumpiyao. Hale, ndombo waba. Apvaha ngwambao kolera. Apvaha ngwambao, ndi, covid-19. Hayina lusumpiyao. Eka yimkinishiha, mkahule mosa, ndi ze lazima. Eka yimkiniha, mkahule mosa, zo ndi ze lazima. Sha tsi wadjibu, mndru ndo sumpiyao, ndjo rende, udje umbabare. Tayib, eka kidja mkinishiha mwakahule mwamosa. Sha mumtre harimwa ndi, harimwa ndi, makisi, masashi, zo muhafadhwi, ngamdjo moso harimwa ndi, harimwa sashi. Eka mkiniha mumtamamu. Izi mumtamamu. Eka izo piya, kazina zimkinishihe, apvo areri, roho siwa, riyatamamu ziwu. Hama nde yahapva, eyahapva, yeko siwa katamamiwa. Nde yapara nde baada ya taghayari, yeko siwa katayamamiwa. Hakadha hukmu sharia. Hindri, hwandru hafadhwi walona mo, muqaddamun ala al-amwati. Hwandru hafadhwi walona mo, idhan itendesiwa rahana wahafa. Mnyezi Mungu yakaronesa harimwa ardhwi inu, kaharifanya djira shipvanu, ngedjo rutosha, hadiso walona mo kabla wahafa. Hamba, ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا. Idhan, Sayyidina Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, hamba na mfengo inu mdje mnipvambe. Wamba, hayi, yetenge nyeweni inu ba, e ulona mo, nde haku ya mambo, imeni, sha mi mna mnifeze hale, ba iyo, yehema kungu, ndo kafu. Amwe huruma ya ulona mo yo utendeziwa. Ya hifadhwi ya ulona mo yo utendeziwa. Ya sio mo yo utendeziwa. Tsi haki, hoka pvo mfu, ya matwabibu waramba uka twabibu mdzima muislamu. Efa juze kawa yili, efa juze kawa ndjo waramba uka ashe, ngena udusa mtu yao, mdje mlele, mdje mwakhalifu. Mdje mwakhalifu, no mabanu kamtsifanye. Ema zamani kamtsifanye, ba udjo. Apvo djiguru, ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Mtsidjivurize mahala ko ngamdjo hangamia. La gharara, la dhirara fil Islami. Mtsidhuriane, mtsidhuru wandru harumwa Usilamu. Idhan, ze kaida za kiislamu, ad-darurati tubihu al-mahdhurati. Dharura yo bihishe zazilo. Zontsi pia, e sharia sha nde mana ro akubali uka inu dini ya ulemengu. Inu dini ya rehma, inu dini ya maslaha. Na pvoko, kedje paro amba mndru kenda nde mahala uchi uwe ufe. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Apvo ngamsha lazimu. Ekuze. Wafanye na jitihadi e kiasi wadjo ushinda. Osi. Kakena mkinishiha, watamamu. Kakena mkinishiha, udjuwa dziwe ya mande hali inyo. Kapvatsi dhambi. Dje mwandza istihadha damu iswao daima, yetso swali niyo. Dje mwandza kodjo lisa, yetso swali nilo. Bala la rika usoma ridja rumiye. Sha pvanu ndrongoo nkuu ya hidini. Ndo mndru tsorenda, ndo mndru tsotobiki zila lazimu ufanye wakati ya lazimu uzifanye. Ngapvo fikihi ya wakati ulo mnono, ngapvo fikihi wakati ulo mwade, ngapvo fikihi wakati ulo na mongo, ngapvo fikihi wakati wa hafa, ngapvo wakati ya ndzaya. Zontsi piya ni, yo ndi hazi nkuu ya mufti. Amwandzo ntimize kalima mba yinu ndo kaya. Kaya, e maulama iko adjara tsi mfaume na ngudju za hata leo. Wamionaye, na mwa wada unu wa hadja, wadjitowa fidiya hiyo. Wafanye wadjibu iyo, hautaraji Mngu adja walipve. Haurumishihe ntsi yahawo. Hamtimizi nambe ukaya. Mtume swalla sallam amba ukaya, المؤمن الذي يختلط مع الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يختلط مع الناس ولا يصبر على أذاهم. E Muislamu aishiye no wandru, hasubiriye nawo, ze udhiya wamudhiyo, nizo mtabishao, hatahamali, hasamihi, aula raha netsu, yadje uzuli wa shiwa yeshe. Ridjo djahandza raishi mahala mandro djina djo eshiyo, sha Mngu aritsaula harumba pvanu, ngadjo eshi pvanu, e tabu ya pvanu, e kheri ya pvanu. Abu ini djo ritsaha ilimu, au shawiri sitso djo mwambiyo. Mbara mendji, fundi Abdul Hakim, kauriza mandro we mrumishi, wa urambe dhwamana, mwa dhwamana wahe mufti wa intsi yatru, udjiliya Al-Ustadh Ali Haji, kauriza mandro nyi madhwamana wahe mufti wa makubali, udjo maswali hera do FM, harimwa zinu azma zarengwa ni daula, hau sura mwando wade wa COVID-19. Mbara mendji.